Tini khe thangnani wngkha Dumasora o. Iko masa khe mai chai tongo oro. Bwsa khe TV nai tongo. Ang khe tongna muchungmani. Hwnkhe kwthwi bo thang phaijak ang. Chini para o tini thwio. Kotok kwlaio chwng. Hwnkhe thangwi phaikhe video khlaijak liya. Mobile bo thangjak liya logi o. Hwnkhe tungma bo tungmani. Hwnkhe talong liya. Tukui akui paikha hwnkhe thuna muchung tongkha kisa thui akui thanai. Sarikni 6tani train bai thanai chwng, hwnkhe auto sajak, auto bai thanai, 4ta o auto no phaidi hinwi sajak, hwnkhe thangte thangte aro kisa tongwi yano, chwng to gana no bisi to somoi nangya he da, bisi nangya na, ghonta kaisa no nangya na he da, nangya ghonta kaisa, haphano kisa thangwi aram khe tongwi yano, seat rok nawi hinwi tongo. Tini haino hai nokni bwskango ang Mamaearth ni product twi phaikha, obo khe henna shampoo tei henna conditioner tei henna oil. Hwnkhe ang tini obo use khlai ang tukui paikha. Already ani ro agi swkang bo ang nokno oboni review rwjak. Hwnkhe ang tei waisa obo naharkha. Hwnkhe bwkhwnai ang tini sui paikha, hwnkhe thok bo phulkha, hwnkhe overnight bo tonmano thok phulwi, hwnkhe oboni conditioner bo tongo, hwnkhe conditioner bo phulkha, hwnkhe ang nokno sai khwna rwnai, obo tamo profit, hwnkhe obo profit, hwnkhe obo bwkhwnai no, mane o shampoo ta kom nakheno clean khaio, mane kisa baino clean wngo ta, kwbang kwbang shampoo na nangya ta, hwnkhe obo bwkhwnai no strong khaio, tei je premature bwkhwnai je wngkha wngya diba somoini mote swkangno je phuru baksa chwraio no bwkhwnai phunai rok tei abo bo hamrwo. O shampoo khe henna bahai, hwnkhe bisi nana nangya, kisa nakheno wngo, phena kwbang no phaio obo. O shampoo khe all hair type no phulwi mano, hwnkhe kunu oily, dry hinwi nangya, obo joto bwkhwnaio no suit khaio. Mamaearth ni shampoo, conditioner, oil norok paina hwnkhe ang tola description o link ri rwnai, norok oboni link manai, aro thangwi norok pai mano. Planet Goodness Initiative, Mamaearth ni norok jeswk product pai, Mamaearth website nokni link no narwgwi tongnai, ulo borok abo buphang kaisa bai link khlai rwnai. 2025 year ni bisingo Mamaearth aim nakha je 1 million buphang kainani hinwi. Plastic positive, Mamaearth hwnkhe plastic positive. Borok jeswk plastic use khai, aboni kwbangno borok plastic recycle khaio. Tei norok o product paina hinkhe Mamaearth ni official website bo tongo, tei norok je Mamaearth ni apps bo tongo, aro bo thangwi norok product pai mano. Norok o product painani hinkhe chini coupon bo use khai mano, chini coupon hinkhe BN2022, hinkhe obo hinkhe norok 20% discount manai. Kisa leri phano thang mano, kok kwrwi to chwng kisa dati no ongkhor sinai 4ta o. Hinkhe masa maisa oi khe tang khaini simi ang kisa ma thukranai tabuk. Ama song khe kok sai tonglaio, nogo borok rok phaijak, hwnkhe kwthwi phaimani borok moi song no kwlaio, hwnkhe para ganani no hwnkhe borok phaijak, kok rok sai phaikha ang. Koi chan muchung tongkha, koi kisa masa no, bo maisa bai naikha. Koi kisa chawi to thukranai kisa tongkho time, hwnkhe aboni bagwi manwi rok khatijak bwla tei koi ekta hinwi tongsio. Thui paikha no swkang. Ini sini yang itu maksudnya borok ma malai. Ini tu maksudnya borok ma malai kha. Train o thang tongo, thuna muchung tongkha. Nokni simi thuna muchung bai phaijak. Tabuk thangkha thunani, masa khe tailam gana mane aske khusi. Ama awang khlaimani, obo khe thabuchu, obo khe bo cha cup tongo, cha cup bai mai kuriano khlai rwmani. Prosad masani abo khe Kamakhani, eko prosad bachai chwng thangmani twi phaio, chakna kho. Ya, nogo phai video khalai maliya. Train station simi thura muchungwi phaikha. Hwnkhe phaikhe no nok to poriskar no, abo bai se AC surui tongsoka. Mami rok songwi tongkha amo to. Haiphano phaikha hwnkhe ang nokni polo se hui twi rok kukha ri rok koito suno suka hwnkhe tei video khaina time se maliya, lwk lengkha hwnkhe mai chalai khe thulaikha. Hwnkhe aboni bagwi tabuk prosad chagana bachai chwng prosad rok tongo. Kamakhani. Prosad thongna famous wngkha. Bojoni, oh. Ang bwswk bwswk basa eko sosa gara nokho. Nogo phaise tabuk khe nono bazar thana nai tongo, khwna khe Lokhi puja hwnkhe tini no mwtaini mane bazar rok khlaina nango kisa. Bisi to nangya kisa sa hwnkhe tai chwng khe photo bai rwo, hwnkhe photo bo kwcham wngkha amo haini bagwi photo bo paina nango kaisa, hwnkhe photo painai hwnkhe tei mala rok painai thana logini bai no paisa. Thang phainai chwrai no khe talwng liya thangna bo soya bo. Chwrai bisi vlog rok bo thana soya berna bo soya. Chwng khoroknwi thang phuru phuru bike bai start rwya. Aswk tini chalokjakya. Thangna kho. Bwkhanai kuchu tong, bwkhanai sujai ko parani phaimani. Hindi, ayang photo pai phigena. Pura. Iyo. আচ্ছা, ফটো দেখেন লক্ষ্মী। লক্ষ্মী। হ্যাঁ। এটা নেবেন না, বড় নেবেন না? না, ছোটই লমো। ছোট মানে না? হ্যাঁ। ছোট মানে লক্ষ্মী। লো না, এটা তো। প্লেনটা নাই, এমন জিগজাগ বাদে। আর একটু বড় নাই? আর একটু, এটা চেয়ে আর একটু বড় লাগে। একটু বড় না? এরকমের মধ্যে দেই? হ, হ। দেখি। না, একটু বড় দিতাম, দেখেন তো। না, না, এই ফ্রেমটা একটু ছোটটা দেখান। এটা তো বড়। সাইজে বড় হয়ে যাবে। হ, হ, দেখাও না। না, না, এটা হলে বেশি বড় হয়ে যায়। এটার পরে ঠিক আছে, এটা। এটার পরে এই সাইজটা। Eyom naithok na. Om naithok jaka. Nogo sokpaikha. Bazar khaima, aro bazar khaima khaima se sinduma sora bo tei kisa khaikha ang, wngkhaiba lerkha. Ani nok rok balsi khaijak bai koi, o jaga rogo manwi brum brum cosmetic rok tikhlaijak aswk kwrwi kuk tama se tini bo khunju motok khu, khunju khunju chaksai motok khu, ang bo aswk khunju motok mani khunju ni se kanjak khu. Durga puja aswk berai khunju rok ni swlai kanmani se. Ma pere liya, se dukho. Hwnkhe bo kanjak khu je khulugwi wngkha mani, hwnkhe kanjak khu ta kannai.